Nā, ko tētahi o ngā kawenga nui a te Minita Whakawhanake Māori, he tiaki, he whakapakari, he whakatupu i te reo Māori i roto i te ao pāpāho. Koia te mana nui ki ngā ratonga pēnei i Te Māngai Pāho, te ratonga e whāngai pūtea tautoko ana ki ngā hōtaka reo Māori, hōtaka whakatairanga reo Māori, me ngā hōtaka pēnei i a Hahana. Nā, kei Kirikiriroa te Minita nei, a Nanaia Mahuta e tatari mai ana e te rangatira, tēnā koe e mihi atu ana ki a koe. Āe, tēnā koe Scotty. Nā, i runga koe i te karere nei i ngā marama nei e kī ana me kaha ake te whāngai pūtea ki ngā kaupapa reo Māori ka noho nei ki ngā pae pāpori, otirā ka noho ki mua i te aroaro o ā tātou rangatahi. Anei a Hahana i whai nei te kotahi miriona tāra i Te Māngai Pāho, kua tahuri nei ki te whakaparahako i te reo Māori, ki te whakataurekareka i te reo Māori. Hei tā rātou, he tīhohe noa iho. Engari āe rānei e te Minita, kei te kata koe? Kāre e whakaaetia kua whakahāwea i tō tātou nei reo Māori. Heoi anō he tirohanga taiohi e whakaata kei, kei runga i ērā o ngā, ngā, ngā programs. He āhua risky ki a au nei, engari mā te hunga rangatahi, te hunga taiohi e whakamātautau i a rātou anō ki ngā kaupapa e manawa wera ki a tātou te iwi Māori. Mehemea ka pupuru ki tō tātou nei reo ka aha rānei, mehemea ka kite te tino, te, te tino kōrero kei roto i tērā o ngā hōtaka, ko te tino wero, mehemea e hiahia ana tātou ki te pupuru te reo, me kōrero, me tiaki, me āwhina, me manaaki tō tātou nei reo. Nō reira, he tirohanga taiohi tērā. He maha ngā hōtaka reo Pākehā pēnei i a Hahana e whai ana i te pūtea nui e tika kē ana mā ngā hōtaka reo Māori. He aha i pēnei ai? Well, nā te Māori anō hei whakamahia ērā o ngā, ā, ngā hōtaka. Ā, ko tāku nei, mehemea e hiahia ana tātou ki te, ā, tutuki te rautaki, ā, kia tae atu ki te kotahi miriona, e tāpiri atu ki tō tātou nei reo Māori, me āta whakaarohia ki te nuinga kāri i kōrero i tō tātou nei reo. Mā te hunga rangatahi anō, hei wero, hei whakamātautau i tērā o ngā āhuatanga, kia kite ai nā hua katoa i i puāwai kei waenganui i a rātou tatū atu rā ki ngā pakeke ngā kaumātua. Mm. Tokomaha ngā tāngata kei runga i a Pukamata me ērā momo pae pāpori e whakaatu ana i tō rātou riri ki tēnei hōtaka ki a Hahana. Hei tā rātou kua whakataurekareka tēnei hōtaka nei a Hahana i te reo Māori. Engari te āhua nei i au e whakarongo atu ana ki a koe, kāre koe i te tino whakaae ki tēnā kōrero. Ahakoa i runga i te hōtaka nei a Hahana, ngā kupu pēnei, ngā kupu karihika, pēnei i te paru teke e karawhiua ana e rātou, me te mea nei, e kī ana ngā rangatahi nei, me kōrero pērā tātou, otirā ā tātou rangatahi. Engari kāre ō māharahara, kāre koe i te riri ki ngā kaiwhakahaere i a Hahana? Ehara ko te kaipāpāho i whakahuatia ērā kupu, mena ka kite, ka rongo atu ki ngā kōrero, mā rātou kei tērā o ngā festival i whakahua mai ērā o ngā kupu. Kāre au e whaka, kāre i whakaaetia tērā, engari e whakaae pai au mā te hunga rangatahi, te hunga taiohi hei whakamātautau i a rātou, hei whakatauira mai te āhuatanga o ā tātou nei reo me ngā whakaaro, ngā tikanga kei roto. He ao hou tēnei. Mehemea ka whakapono atu kotahi anō te huarahi kia whai he āhua uaua mō te katoa hei tāpiri atu ki tō tātou nei reo. Nō reira ka hoki ngā mahara ki te wā o Billy T. James, pūku katakata ana ki ōna, ōna rotarota, ōna kōrero katoa, ahakoa kāre i te politically correct i taua wā. Nāna anō hei whakahāwea ki a tātou te Māori, engari e kaha ana tātou te kata ki a ia. E hoa, ka pau te ao me te pō i a tāua e tohe ana, e wānanga ana i tēnei take, engari, kua pau te wā ki a tāua. Hei whakakapi ake, ko te rā o te Kīngitanga tēnei ki Te Whare Wānanga o Waikato, engari, kei runga i te upoko o taua whare wānanga o tāua, te kaikiritanga ki te Māori e iri ana. Ō whakaaro ki tēnei take, tēnei whakapae, he whare wānanga kaikiri Te Whare Wānanga o Waikato? E pāpouri ana te rongo ki tērā o ngā kōrero i tupu mai kei waenganui i Te Whare Wānanga o Waikato. Ka whakaaro ake ki Te Wharehuia mā, ki a Tīmoti nā rātou i whakatō ngā kaupapa Māori kei roto ki tērā o ngā whare wānanga pērā ki taku pāpā. Te rongo mai ki te āhuatanga o te kaikiri. e noho ki, ki roto ki tērā whare wānanga ka aroha atu, me whai huarahi kia whakapakari ngā hiahia o ngā iwi maha i, i, i haria atu ā rātou nei tamariki mokopuna ki, ki tērā o ngā whare wānanga, me whakatika. Mm. Tēnā koe. E mihi nui atu ana ki a koe e te Minita i tō whakawātea mai i a koe, otirā i tō whakaputa mai i ō whakaaro e pā ana ki ēnei take e rua nei nō reira, anei te mihi a te karere ki a koe, tēnā rā koe, kia ora rā. Āe, tēnā koutou, kia ora.